Bonswar e byenveni pour swiv dezyenm dan sa seri progranm En an COVID-19. Ozordi nou pou vwar ki mannyer sa viris in afekte lavi bann endividi lo kote sosyal e mantal. Nou pou vwar dimoun ki'n ganny afekte direkteman e endirekteman avek COVID. Ou ki dan lakour, ou kapab mazinen ki mannyer COVID-19 in vin en size delika e sansib pour bokou dimoun, ki fer nou'n ganny pa mal difikilte pour ganny partisipasyon piblik. E mon remersye bann ki'n vin devan. E zisteman ozordi dan progranm nou pou zwenn en dimoun popiler ki'n ganny tape byen for avek COVID-19. Santiman i pa ti en gran keksoz ki mon ti krwar, akoz mon konnen pour dir 27, 29, 29, 27, ou pe ganny en pti latou, en pti lerim, ki mon ti ekspekte sa. Be kan mon'n fer en ben, mon abitye fer en ben pour bann zafer lafyev, ou'n ale ou kontinyen, lafyev pa desann. Prezan ou la, mon dezavantaz ki mon ti annan, mon pa ti manze. Ou pa ganny lanvi manze, selman mon pa ni ti perdi gou, ni perdi loder. Zis ou pa anvi manze. Donn ou sa ki ou pli kontan ou. Ou pa manze, zis ou la lo sa lide ek sa lafyev, lafyev i monte tou le 4 erdtan, ou pe pran parasetamol, i desann, i remonte, i desann, i remonte. Be la ou ale koumsa menm, 4 zour lo lili. 3 zour, 4 zour lo lili, 2 zour, pa ni leve, pa ni nanryen. Ou santi ou fay, ou pa ni anvi koz ek dimoun, ou pa anvi nanryen. E ki ou ti fer apre ki ou'n santi ou parey dan sitiasyon? Well, dan sa sitiasyon, letan mon'n santi mwan koumsa, granmersi mon ti, well, pa akoz kekfwa i en minis, me mon ti koz avek son msye, Msye Vidot. Akoz nou fer bann zafer Mousimye ansanm, la nou pe koze nou. Prezan i dir mwan, ati, mon telefonn, konmsi son madanm, mon bezwen fer okouran mon madanm akoz ou pa byen. Me zis konpare ou leve pour al bennyen, boxer lastik i sere lo dimoun. I tonbe lo mwan. Pe al bennyen. Pa kapab ni lev lipye ni nanryen. Ou ale ou al bennyen, ler dokter i vini, ou gard ou sitiasyon. Anmenn ou direk. Ou al, mon ti al Coast Guard avan pour obzervasyon. Be letan mon'n Coast Guard, mon ti fer, mon krwar mon ti al dan mid lazournen. Mon'n laba en nwit, i anmenn manze, pa manze menm. Zis ou dormi. Bomaten sa nurse pe vini, pe anmenn breakfast, tap laport, mon anndan. Prezan i dir mwan, Msye Toul. Mon kriy li, mon dir li pa kapab leve. Sa madanm i ouver laport, i regard mwan. I dir mwan, Msye Toul, fodre ou leve. Dan breakfast nou'n anmennen la. Ou'n manze yer swar? Mon dir li non. La i dir mwan, be prepar ou. Mon pou telefonn kot lopital Perseverance, fer lanbilans vin sers ou. Mon al Perseverance, mon al lopital. Ler mon bezwen met sa loksizenn, sa pti tib ki met dan ou nennen la, met sa ek mwan. Asize la, tyek mon bann keksoz, dokter, en pti moman arive. Konmsi mon, pour mwan, sa bann dimoun enkrwayab. Enkrwayab. Pa krwar ler ou'n arive lopital Perseverance, lafanmir, ou pe al mor. Be mwan, mon ti mazin mon pe al mor. Konmsi letan ou la, ou dir, la mon'n sorti Coast Guard, la mon'n ariv la, mon lekor pa bon, konmsi ki mannyer mon pou ete la? Ou konnen ou dormi aswar, ou leve bomaten, ou zorey plen larm. Akoz ki ou pe mazinen? Konnen akoz COVID. COVID, pa tou, you al search, mon krwar mwan, apard ki en dimoun ki annan konplikasyon. Be mwan, mon ti napa konplikasyon. Mon pe mor akoz depresyon. Konmsi mon pe mazin lanmor, mon annan 64 an, mon'n travay la mon lavi antye mwan. Konmsi ou aswar, ou demann ou lekor avek Bondye. Senyer, konmsi mon'n travay tou sa letan. Mon zanfan i ankor pe bezwen mwan. Mon annan zanfan. Mon annan kantite keksoz pour mwan donn lasosyete ankor. Konmsi mon pou ale la. Granmaten ti annan de dimoun Sid Afriken dan menm landrwa. Mon tann enn i dir, "There's boiled egg today." Mon mazin sa boiled egg. Mon dir, be mwan, mon pa abitye manze dan bomaten. Ozordi boiled egg pour mwan. Konmsi mon leve, mon manz en dizef, mon manz mon pti dipen, mon manz mon diber, mon manz mon mon pti marmlad ki'n donn mwan, mon manz de yogurt, mon manz de ponm, de zoranz. Konmsi, prezan from that time ki mwan, mon manze toultan, kan mon fini manze, mon al travay mwan. Konmsi ou fini manze, mon asiz en kou dan sa sez obor sa lili, mon dres lekor en pe. Konmsi mon mazin les sa manze byen dizere. Ou war letan ou la anndan la, la from that day, mon konmans manze. Mon dir ou, ti annan en zour ki mon ti'n vreman bad. Konmsi mon ti'n devret marke sa zour, mon pa'n marke. Ou war sa zour, ou a krwar tou dimoun ki konn Arthur Toul pe telefonn Arthur Toul Perseverance ki ti konnen mon malad, pour demann mon nouvel. Prezan tou sa dimoun pe dir ou, OK Arthur, nou a priy pour ou, nou a priy pour ou. Per Mathieu ti telefonn mwan. Bann leser i telefonn mwan. I annan en madanm ki mon abitye al lanmes tou le merkredi Lanmizer avek li. Sa zour ou a krwar tou lapriyer ti pe tonm lo mwan. Ou a krwar konmsi ti annan sa prezans, e ki mwan mon ti santi sa prezans, e mon krwar pour dir lapriyer in fer en gran rol. Mon a dir ou, Perret, i fer mwan trwa ou kat fwa, me trwa fwa, 100% mon pou dir ou, mon'n ganny mirak dan mon lavi. Be mon krwar sa zour la, kekfwa landrwa ti tro plen, la menm ler son lannmen vini, dir mwan, mon kapab ale. La mon santi mwan mon OK, mon napa problenm respiratwar, nanryen. Sel keksoz ki mwan mon pa kontan avek COVID, ki mon ti tann en madanm ti koze en fwa, sa dimoun ki inyor ou. Dimoun inyor ou en kantite. Mwan, mon annan dimoun ki'n inyor mwan, ki pa'n vin kot mwan avek COVID. Akoz mon ti annan COVID. Pourtan, mon ti annan dimoun ki ler mon ti al fer sa tes, ti en Dimans sa, Sanmdi, mon ti al fer tes. Son Vandredi swar, mon frer i asiz la. Li o bor kanmarad. Mon ti annan dimoun ki ti'n vin koup seve kot mwan. Mon ti bezwen telefonn zot. Dir entel, tyeke akoz mon al teste, mon ti pozitiv. Tyek pour ou, vey pour ou prezan. Ki normal pour ou fer sa. Be personn pa ti gannyen. Be la mon santi mwan mon byen, annan dimoun pa oule vin kot mwan akoz mon annan COVID. Annou realize, COVID, i pa get ou non. Si ou annan, si ou napa, nou tou nou kapab ganny COVID. Mon kapab zis pe al laboutik, mon dir, a, mon anvi en limonad. Mon pas laboutik, mon trouv en pti bwat konserv ki en dimoun fek trape, mon atrape. En pti fourmi pas lo mon nennen, mon atrap, mon frot mon nennen. Mon pa fini. Lekel ki mon pou dir in donn mwan COVID la? Mon krwar pour COVID, i demann bann dimoun ase counsellor pour eksplik popilasyon dimoun ki mannyer nou ete. Par egzanp, sa depresyon la parey, mon dir ou, Perseverance la. Ki ou konnen tou dimoun i dir, ler ou tann dimoun i dir ou in mor, in sorti Perseverance, non? Laplipar. Ou konnen, ou mazinen zot, la mon pou mor. Ni mon zanfan pa pou trouv mwan, ni mon personn pa pou trouv mwan. En? Zis mon pou sorti laba, mon ale, mon fini. En dernyen souvenir pou napa. Konmsi, i tough sa, en? Fodre ou pas ladan pour ou konnen. Be sanmenm mon parey mon dir, menm si ou pa'n pas ladan, antre dan soulye en dimoun annan de ler. Parey sa sanson i dir, si ou pa dan mon soulye, fodre ou antre dan mon soulye pour ou konnen ki mannyer mon pe fer. Wa? Me i pa neseserman ki nou devret antre dan soulye dimoun, me annan konpasyon pour dimoun. Dan lavi, sa COVID in vini, in fer nou asize, etidye en kantite keksoz, reflesir en kantite keksoz. Ou konnen pour dir, i dir ou dan lemonn, COVID in vini, lannen pase, sa, konmsi dan mid pour sa bann sezon dimyel, premye fwa dan lemonn i ganny kant plis dimyel ki zanmen deza gannyen. Konnen akoz? Polisyon, enterfer ek lanatir, bann keksoz koumsa. COVID-19, sa viris ki ankor en mister pour bokou. In afekte pa mal lorganizasyon travay. E parey lezot, SBC pa'n ganny eparnye. Yen Rose, en zenn producer, i rakont son parkour avek COVID-19. Mon pou dir ou, kot mon'n ganny COVID, mon pa konnen, akoz in fini ariv dan lakominote. So, mon al sorti dan lakour pour mon vin travay, sorti travay pour mon al dan lakour. So, ou pe zwenn avek diferan kalite dimoun dan semen partou kote kot ou pe pase. So, ou pa konnen, napa en landrwa lo son figir ki marke pour dir, be, sa i ganny COVID, sa i ganny COVID, sa i ganny COVID, ou pa pou zanmen konnen. Me zis apre ki latou ek lerim, mon ti vin travay sa zour, mon ti ganny demande pour mon al kot klinik, al fer en tes, konmsi pour gete. Menm ler ki mon ti ale, mon ti fer en rapid test, rapid test, tes ti negativ. E apre sa de ners ki ti la ti fer mwan konpran ki zot pou telefonn mwan pour donn mwan rezilta sa PCR test ki mon ti fer. Ler mon ti sorti fer sa test plito, ler mon sorti laba, mon ti menm tourn kot travay. Ler mon tournen, akoz mon pa'n ganny sick leave, mon ganny attendance paper, savedir pe dir ek mwan retourn travay. So, mon retourn travay, ler mon retourn travay, mon ganny demande still pour retourn dan lakour. Zot pa pe gard mwan la, retourn dan lakour. Prezan, mon bouze, mon tir lekor dan landrwa mon ale. Prezan, mon ganny demande pour kantmenm sa, son lannmen, son Merkredi pour mon pa vini. Pran en zour, reste dan lakour, gete mannyer mon santi mwan. So, Zedi bomaten, si mon still santi mwan ankor parey, retourn kot klinik ankor. E ler mon ti tourn kot klinik son Zedi, mon ti war dokter deor anba latant, avek son ners asistan ki ti la avek li. E zis ler apre ki'n fini war mwan, in donn mwan mon preskripsyon pour al pran latizann. Mon sorti from anba latant, mon antre dan klinik pour mon al pran latizann. E a sa letan la ni farmasi ti vreman plen. Mon pe koz ou, mon pa ti konnen si mon pozitif pour COVID a sa letan. E zis apre ki mon sorti klinik, mon ariv lo stand, mon pe koz ou, minutes, pa ni hours, mon ganny en call konmkwa ki mon test i pozitif pour COVID. Ti vreman kas mon koul, ou lo en stand, en stand bis ki ou pe esper bis pour mont kot ou la a sa letan. Pa'n vin dan ou lespri konmsi ki ou pe ganny en call koumsa. Prezan sa kalite call ki pa ni demann ou kote ou ete, ki ou pe fer, zis telefonn ou dir ou, isi ners, tel landrwa, nou pe call ou pour donn ou rezilta ou test ki ou ti fer, ou test, ou rezilta i pozitif, ou konpran mwan? Bokou sipor, bokou kantite, avek mon bann koleg travay. Pa kapab dir ou san zot, mon krwar, menm ti'n perdi latet tou. Prezan nek ou asize, nek ou kalkile konbyen zour nek i reste. Nek ou get ler, ki ler i ete, zot prezan ki midi. Ou konpran mwan? So, pa fasil ditou. Apre, mon kapab dir ou, delo so, enn ler mon ti krwar mon bann organn pou kwi ek delo so. Mon anpes bwar delo so, bwar delo so. Pour kapab, pa konnen si pour touy sa COVID, si kwa, me selman mon ganny advice pour bwar en pe delo so, apre, mon kapab steam en pe tou. I bon, i pou ede pour mon kapab espir en pti pe. Me selman mon pa ti pe ganny bann problenm respiratwar. E ziska ler, ki mannyer ou pe santi ou? Mon santi mwan oke, mon napa lerim, selman, ou konnen dan ou lestoman i touzour reste. Ou a krwar i grate, en legzanp, parey dan ou lagorz ler i grate. Ou kapab sey mannyer li grat ou lagorz ou menm. Be tandis ki li mannyer i grate, i grat parey enn ler dan ou lagorz i grate, selman ou napa solisyon pour li. Ou pa konnen kwa ki ou pou fer pour aret sa grate. Annan defwa ou kapab zis pe koze, ou mank lalenn en sel kou, ou war ou fatige, ou bezwen pran en poz, repran. E nou konnen annan sa bout stigmatizasyon kot bokou dimoun ler i konnen ou'n ganny COVID, zot get ou kalite lizye, or zot tant pour inyor ou. Ki mannyer pour ou i ete? Mon pa'n tro gannyen sa bann zafer. I annan enn, de ant ki'n fer. Ou pa demande pour gannyen, mwan mon pa demande pour mon gannyen. E li osi pa demande pour li gannyen. Alors nou tou, mon krwar nou bezwen realize pour dir sa monn ki nou pe viv ladan, nenport kat kote pei kot ou pou pase, COVID i la. Ou pa war li ou, selman i la. Alors, in plis ki ler pour nou arete sa bann zafer. Tandis ki Yann in kapab sirmont COVID-19 e retourn dan lakour, Vincent Pillay li pa ti sitan sanse. Tar Desanm i ti raport lopital avek COVID-19. E de trwa zour pli tar, son fanmir i ganny sa move nouvel ki personn pa ti anvi tande. In vin premye dimoun dan Sesel pour mor lye avek COVID-19. Son madanm i dir ki rarman zot ti sorti lakaz pour al landrwa, zisteman akoz COVID-19. E dernyen Desanm pour Nwel, nou ti desann le 17 ou le 18, akoz Vincent ti annan son linet ki Vision Care ti dir son loup in pare pour nou al refer. Mon dir ek li, ben nou refer frame, vi ki sa frame ti frameless. Nou'n ale, nou'n fer, so mon'n al shopping en pti kou isi. Apre nou monte, normalman li pa debarke, i pa le debarke osi akoz sa lenkyetid pour li marse, i pa ti le. Mon pou dir ou, Vincent was calm, i pa ni, konmsi lo English, i ti pou dir mwan, be Krista, ki mon gannyen? Ki na, he didn't, mon ki kestyonn li. Mon dir, be mon pa konpran ki ou gannyen. Be mwan, mon'n anmenn li lopital for dehydration, mwan. Ler mon anmenn li, sa ti dokter i konn li. I dir, "Miss," i dir, "that's not Mister Pillay." I dir mwan, "Ki gannyen?" Mon dir li, mon'n anmenn li, i pe dehydrate, i pa le manze de zour. I ti napa lafyev. Ler mon ariv laba, dokter i met soz dan ledwa, i dir mwan, mon annan en pti lafyev, 38. I donn li Panadol dan drip, Vincent i sweat. Mon war li transpire, mon dir, "Chris, al rod en triko pour li, al rod en triko anmennen, ou a donn li." Si mon ti konnen Vincent ganny COVID, sa kantite ek Vincent, ki mon'n ek Vincent. Pa konnen. Ler nou ariv lopital, dokter in kit li, dokter i konmans fer konsiltasyon ek anvil. Mon pa'n konnen mwan. Menm ler pe dir responsive, pe vini, konmsi mon dan, pour mwan, mon pa'n krwar. Akoz Vincent pa'n al okenn par. Depi le 17 i la, nou'n la, nou'n al zis Nwel minwi, in asiz dan son wheelchair. E Vincent pa tro an kontak ek dimoun. Apard per ki la in vini, napa, prezan ler mon'n sorti lopital, mon ariv isi, mon ganny en call ek dokter Tiran. I dir ek mwan, "Madanm Pillay, sorry, ou msye i teste pozitif pour COVID. Tap mwan, ou pa pou koupe ek mwan," konmsi pa i koze, i dir. Mon dir, "Be dokter, Vincent pa'n al okenn par." Mon dir, "Le 26, nou ti annan en ti lunch. Bon, sa apepre 15, pa ni menm 15 nou ek marmay. Ti annan mwan, mon frer, ek son madanm, mon ser pa ti vini akoz ti la le 25. Mon ti annan son de pti fanmir pre. Forse napa plis ki 15 nou, apre marmay." Prezan, mon dokter i demann mwan si mon konn tel dimoun. Mon dir li, "Dokter, be sa dimoun ti la kot mwan le 26." La. Me selman, mon pa pou pran okenn rankin, akoz sa dimoun ki ti la, i en dimoun ki Vincent i kontan depi lontan. I en dimoun ki zot annan en vreman bon lyen. E si mon ale, mon dir mon pou pran rankin, mon pou afekte the spirit of Vincent. Akoz Vincent i en dimoun, si ou met en ta dimoun la, met li dan ta. You will see how happy he is. He love people. Be it marmay, be it dimoun aze. Vincent love konekte ek dimoun. That's one thing mon'n aprann ek li. Akoz mwan, mon ti en dimoun vreman introvert. E mon pa kapab sali son spirit. In annan sa letap kot in bezwen al pas dan sant izolasyon laba lopital Perseverance, kot i vreman, i ti li tousel, ti napa dimoun. Petet sa bann letap ziska sa dernyen zour ki, mon pa konnen ki fason ki ou ti ganny dir pour dir i nepli. Toulezour mon ti an kontak ek lopital. Apre mwan, mon en vye travayer minister, mwan osi mon konn en pe bann dimoun. Ti annan en nurse ki ti la, ki ti pran telefonn. Toulezour mon demann li nouvel. Mon call Vincent bomaten, midi, apremidi, aswar avan mon al dormi. E mon call, mon dir, mon demann son nouvel. Kan ti annan en zour, zot ti dir mon fer desann son telefonn, akoz i kapab koze, i ti'n refer. Me son lannmen, ler fer desann telefonn, zot dir mwan, Chris, zot dir mwan, i pa tro byen la. I pa tro byen, e zot pa pou donn li, konmsi pa tro byen, e zot pa war i pou oke ek en telefonn. Prezan mon pa'n fer desann. Le 2, ti le 2 Zanvye. Le 3 bomaten mon call, mon koz ek sa nurse. Selman toulezour mon anvoy en pti mesaz, mon dir, "Miss, dir li, Krista, son madanm in call, nou pe priy pour li, nou kontan li, nou pe look forward pour li vin kot lakour, pour nou go back lo nou lavi, mannyer nou ti pe viv." Prezan, anmenmtan, le 3 bomaten mon call, Miss i dir ek mwan, i pa'n dormi byen yer swar, Krista. E dokter i ek li la konmela, e dokter, taler nou ava call ou. Prezan mon dir ek li, mon dir, "Be oke." Prezan mon call dan midi, zot dir mwan i pa ti tro, tro byen menm. Prezan mon pa'n lekol ankor, mon konnen sa lafreyer. Prezan, selman mon pou dir ou, mon anvi remersi Dokter Saka, Dokter Alexander, bann nurse, lafason ki zot in pas lenformasyon ek mwan. Akoz mon ganny de call avan the final call. Dokter Saka i call mwan, i dir mwan, "Krista, Vincent is not doing good." So softly her voice. I dir mwan, "He's not doing good. Tell the family." Mon dir, "Doctor, when you telling me Vincent is not doing good, ki mannyer tou sa bann lezot dimoun ki ti ganny COVID pa in survive, ki Vincent pa kapab survive?" I dir mwan, "It seems he's hard." Mon dir, "Vincent zanmen annan problenm leker. Mon konnen selman ek son spine problem, i pa'n move, i pa'n bouze, son leker, zot ti dir li en pti pe, son left ventricle ti en pti pe slow." Mon dir, "Be, ti napa gran problenm leker, akoz Desanm i fek fer tou test, zot pa ti war nanryen." I dir, mon dir ek li, "Be, ler ou pe dir mwan i pa byen, konmsi ki ou pe dir mwan? Si ou pe dir mwan dir fanmir, konbyen letan i annan?" I dir mwan, "Not under 2 hours." Dokter i call mwan 7 er 6, Vincent i mor 7 er 3. Pour le moman, mon pou dir ou, mon pa dormi byen. Mon pa ankor kapab dormi byen. Konmsi mon dir mon ganny full night sleep, non. Annan ler ou a krwar mon blank. Kekfwa dimoun i war mon pe koze, mon pa that pe gele, akoz mon'n trouv depar Vincent dan en lot dimansyon mon lavi. Mon mank li en kantite, en kantite. Fransman dir ou, en kantite. 30 an sote nou ansanm, 30 an maryaz, sa weekend, nou ti'n fer plan pour nou 30 an, ki nou ti pou fer. Me selman mersi, nou'n kapab renew nou vow 25 an. Ler i dir ou lanmor, nou ti pou anvi al en servis e tou. Me pour li, i ti ganny fer dan en letan kot, parski dir legliz ti fermen, me sirtou keksoz ti en pe difisil. Lopital ti'n dir mwan mon kapab kite ziska zour mon sorti. Mon dir, be dokter, mon et fran, mon piblikman dir, mon ti pozitiv. Me mon ti napa sentonm, ni mwan, ni mon garson, ni mon manman, e nou healthy ozordi, nou touledwa nou'n pran nou premye doz vaksen. E mon ti dir ek dokter, Vincent, sa letan i ti premye ka. Mon ti dir, dokter, mon pa pou responsab si mon kit lekor COVID lakaz mor ek bann dimoun ki pe travay, ki parey dan son rapor i mete highly COVID infected. Akoz i ti menm dir nou a sa moman ki kanmenm nou pou ganny lekor, nou pa pou war kot i brile, nou pa ganny drwa war. Sa ki mon ti ganny dir, kekfwa la, moman la, ek leksperyans ki'n pase, zot in sanze. Mon dir, mon napa swa, Chris, nou pou fer brile, apre nou ava pran son lasann. E in tap mwan for sa zour, akoz mon pe picture sa serkey li ladan, mon demann mon lekor, ki mannyer in mete? I annan oli son lenz, ti annan son lenz kekfwa la, mon ti kapab byen fer aranz li, byen met li, donn li sa dignite Vincent, sa zonm ki mon'n marye avek. Mon pa'n kapab fer. E mon'n fail. Mon dir ek mon lekor mon'n fail. E mon dir, pa sa koumsa mon ti anvi mon mari ale. Akoz enn nou bi se ki, tou kou mon dir li, se ki mon ti anvi la, sa prezan mon dir nou ti marye, me ler i ariv sa moman, mon ti anvi la, prezan, ek ou. Ou konpran? Be sa annan ler i fatig mwan. E mon pe rod fason pour mon kapab. E in pran mwan en pe letan osi. Mon ti call Mister Padayachy, mon dir, Mister Padayachy. I ti dir mwan ou kapab vin pran dan 2 zour, mon dir li, mon pa ankor pare. Nou ti ankor dan karantenn sa moman. Mon dir li, mon pa ankor pare pour vin pran. Les mwan ler mon a pare. Aparaman, mon ti al pran son lekor apepre, mon ti pran le 27 Zanvye. Be zis ler pran trap sa lasann menm, ou pa kapab, ou krwar. Mon bezwen kondisyonn mon lekor pour dir, mon bezwen self-talk. Mon dir ek mon lekor, non, Christa, keksoz i koumsa, i koumsa. Mon pou bezwen al sers li la, parey i ete. Be selman ou spiritually, imagine the spirit he has. La, mon pe plan pour mon fer son memorial an early April. E pour Vincent, mon krwar i pou happy akoz i dir i kontan dimoun, e pour li, mon fer en lanterman 15 dimoun, mon pa pe fer lo li. Mon pa pou fer. E la, mon ava fer son memorial, apre mon met son ashes ek latonm son paran. E ma les li rest laba ki son soul osi a free. Myra Suzette lo Praslin, i dir ki pour li, COVID pou mark li pour larestan son lavi. I rakonte ki mannyer i ti santi apre ki lotorite lasante ti telefonn li pour dir li ki son manman, ki ti'n desann Mahé pour ganny tretman pour serten kondisyon lasante, ti dir li ki son manman in teste pozitiv pour COVID-19. E apre en pe letan, mor an rezilta sa maladi. Mon manman, i ti malad depi lafen Oktob, i pa ti pe santi li byen, kot i pa ti pe kapab manz byen, i pe santi li, ler i manze, lestoman i tant pou plen. Apre, kondisyon lasante in deteryore, tou deteryore koumsa. Me selman mon ti bezwen manman, kot mon ti bezwen anmenn li lopital pour li ganny bann swen neseser, kot mon ti anmenn li klinik Grand Anse pour premye fwa. E apre, i ti reganny retourn dan lakour, kot apre mon ti war kondisyon i kontinyen deteryore, kot mon ti bezwen anmenn li lopital Baie Ste Anne. Me apre lopital Baie Ste Anne, i ti dormi en nwit, i ti ganny large apre, apre son 4 zour apre, mon ti war son kondisyon ti pe agrave, mon ti bezwen retourn ek li kot zot ti transfer li Mahé. Apre de trwa zour ki ti lopital Sesel, zot ti transfer li lopital La Famille Perseverance, akoz ti ganny teste pozitiv pour COVID. Mwan, fransman, mon ti pe ekspekte mon manman konmsi i pe al Mahé, akoz ler dokter ti'n dekrir mwan Kwa ki zot pe war, mon ti pe ekspekte i pe al marye pour li ganny son lasante pour li retourn back. E li osi, dan son lespri ti sa. E pour tou manm lafanmir, nou ti pe mazin koumsa, konmsi nou ti pe mazin pozitiv, ki i pe ale pour li ganny son lasante pour li retourn back. Akoz mon ti en madanm ki ti ankor byen for, 72 an, me selman i ti ankor for, i ti marse, i ti tou, malgre i ti annan problenm lipye, me sa pa ti afekte li dan nanryen. Akoz mon ti ankor full of life, ti ankor en madanm ki nou ti bezwen li, tou nou sipor, i ti li. E mon manman ti en dimoun ki lakominote ti konn, ti get li, ti look at li konman en fanm solid, konmsi. Me ozordi, malerezman, nou perdi nou manman koumsa, de fason ki ou pa kapab aksepte, ki vreman difisil pour nou. Ki mannyer lafanmir ti pran li, letan zot ti ganny dir ki ou manman i ganny COVID? Nou tou, nou ti vreman soke, nou ti pe demann bokou kestyon. Mon ti enn premye ki ti pe demann bokou kestyon ler mon ti ganny anonse pour dir manman ganny COVID. Apre ki'n reste 4 zour lopital, ki avan i ti al marye, i ti'n fer son bann tes pour li al marye, zot ti bezwen fer tes, zot ti dir mwan i negativ. E i ti ganny mete, ler in ariv marye, i ti ganny mete dan en landrwa kot Dofre Ward, ki zot sort of en ti izolasyon pour zot ganny PCR test pour confirm pour mont lo ward. E mon manman ti ganny pour li apre 3 zour, me an katriyenm zour ler i lo ward, aswar mon ganny en call pour dir mon manman i teste pozitiv. E ki mannyer sa in afekte lafanmir? Nou manman ti nou pilye, pilye kot nou. Si i pa'n afekte zis mwan, me in afekte mon de gran frer, nou zanfan, son bann ser, son bann nyes, son bann neve, e tou lezot, son bann dimoun dan lakominote ki ti konn li, e lavwazinaz an antye. Eski ou manman ti konnen ki savedir COVID? Mon manman in tann koz lo la, i ti konnen, me selman i osi pa'n, kanmenm zot ti anonse pour dir i ganny COVID, i pa ti pe aksepte. Akoz sa zour swar, ki ler zot ti'n call mwan, apre ki dokter ti call mwan, mon ti kontinyen reste an kontak ek li, akoz toulezour nou ti an kontak lo telefonn, malgre mon pa ti kapab war li, avek sa nouvo lalwa ki zot in fer lopital. Me mon ti tann mon manman konmsi kot i pe persiste, i pe demande pour repet son tes, i pare pour li peye, i anvi repet sa tes akoz pour li pa krwar i ganny COVID, akoz mon manman pa ti en dimoun ki ti marse, ti al okenn par, i ti sorti dan lakour kekfwa zis pour li al, pa zis kekfwa, me i ti sorti dan lakour zis pour li al son tretman lopital, retourn dan lakour, i ti konmsi ti en dimoun ki ti reste dan lakour. E ki mannyer bann zafer lanterman ti deroule an vi sa bann problenm COVID? Sa i en lot sikatris ankor dan mon lavi ki mon pa konnen, mon krwar pa si i pou sorti. Akoz ou konnen ou pa'n war ou manman, ou'n reste ek ou manman pandan 40 an, nou reste ansanm, malgre mon annan mon fanmir, zis mon fiy. E mon manman i ganny sorti isi le 8 Zanvye, i al marye, ou pa war li pour 5 mwan. Apre ou ganny dir pour dir in mor, ou ganny dir pour dir al kot Padayachee, al fer bann prosedir, ler ou ariv laba sa kou ki dir ou, e ler ou vwar ki mannyer ou manman in antere, ou leker i fermal. Mon leker i fermal akoz konmsi mon manman in fer nou grandi dan en fason kot in donn nou tou, me ozordi nou war ler i kit nou, sa sitiasyon ki mannyer in antere, i vreman fermal. Kot ou pa ni war li, ou pa ni ganny orevwar, epi zis ou war i bezwen al brile, ou al ses lasann kot Padayachee. Konmsi i vreman fermal pour mwan, me selman ou tann dokter ler i pe koze lo televizyon, i pe dir i annan bann lezot alternativ, kot i met dimoun dan de body bag, i donn fanmir antere. Ou war i konmsi sa pa ti arive avek nou, ki nou ti a ganny en closure pour lanmor nou manman. Akoz nou osi nou annan bokou kestyon dan lespri, nou annan bokou dout, nou annan bokou keksoz ki nou anvi koz lo la, me selman sak fwa nou call, nou demande pour nou koz ek dimoun lasante, nou pa war personn ki reponn nou kestyon parey nou anvi zot reponn. E pour mwan sa i en gro sikatris ki mon pou reste avek toudilon mon lavi, menm mon bann frer, tou mon fanmir pou reste avek. E konmsi en lot dezapwentman ankor, mon santi konmsi ki fermal, mon ti en dimoun ki ti pli close ek mon manman. Zot koze dir ou koumsa, ler en dimoun i teste pozitiv, zot fer contact tracing. Mon ki ti bezwen al sipliy zot, mon ki ti bezwen al rod lasante pour fer contact tracing avek nou. E mwan, mon en dimoun ki mon pa'n zanmen ganny al fer tes mwan. Mon la, mon ti marye, sa bann letan ler mon manman ti marye, zot in fer tes tou dimoun kot mwan, tou mon bann fanmir ki ti ganny kontak mon manman depi le 1er ziska le 8 ki ti lopital. Me mon pa'n zanmen ganny, se mwan ki'n reste, mwan ki'n okip mon manman pandan, depi ler in malad Oktob ziska la, ziska ler pour li al marye le 8. Mon pa'n zanmen fer tes mwan. Mon pa'n zanmen fer tes, mon call, zot pa ti call, menm kot mon ti pe reste, kot mon kouzin marye, mon kouzin osi in call, i ti annan son zanfan, i ti annan zot, zot in call, zot in en pe worry zot osi. Deryer zot in give up lo mwan, zot dir mon call Dokter Gedeon mon menm. Zot in dir mwan koumsa si apre 14 zour mon pa war okenn sentonm, savedir mon COVID free. Konmsi, an menm ki pe fer mon viv dan dout. Eski vreman mon manman ti ganny COVID? Be selman mon deep inside, o fon mon leker, I don't believe mon manman in mor COVID. Lo kote spirityel, sitiyasyon COVID in osi afekte bokou dimoun, sirtou bann ki abitye al lanmes, parey Miss Fatima Agatine. Mon kontan al mes 9 er mwan. E mon santi ki en keksoz in kase. Mon routine in kase. Akoz dan Dimans, mon ti abitye leve bomaten, prepar mwan, vi ki legliz pa lwen avek mwan, mon sorti ladan mwens en kar, 9 er mwens en kar, pour mon al mon legliz. Be la sa routine in kase. Sa kase ki'n kase, in anmenn en pe sagrinasyon dan mwan. Akoz mon santi ki mon pa kapab al dan mon legliz. Ler mon pe dir legliz, mon pe dir al batiman legliz. Akoz i annan de kalite legliz, annan legliz batiman, legliz dimoun. Mwan mon al legliz dimoun. Mon ale dan legliz pour kapab zwenn lezot kretyen dan Dimans, pour nou kapab swiv nou lanmes. E annan plen keksoz nou fer. Nou pa zis asiz dan ban nou, nou lir lektir, nou partisipe, nou sante dan legliz. Nou koz ek nou pret, nou fer bann refleksyon. Me la mon santi ki tou sa in kase, e mon bezwen adapte mwan lo en lot routine, ki mon bezwen reste lakour pour mon kapab swiv lanmes lo televizyon, oubyen nenport ki fason ki i donn mwan pour kapab swiv. Me sa i annan en lefe. Mwan, lo mwan personnelman, i annan en lefe. E nou konnen pour dir Seselwa osi nou annan sa koutim kot nou al vizit nou zanmi, nou al vizit enn nou zanmi osi ki lopital. E tousala in arete, in fini. Ou konnen lavi in monotonn, lavi in monotonn kantite la konmela la. Tou dimoun dan lakour, mwan personnelman, mwan, ou a krwar enn ler mon bliye ki zour i ete. Mon bliye ki mon pou fer. Swa ki mon pe tourn an ron, mwan mon fer menm keksoz. Mon fer menm, mon tourn, mon vir isi, mon vir laba, mon fer menm keksoz. Ou a krwar mon annan lenkyetid dan mwan. Mon per pou al laboutik, mon per pou al en pti promenad ki mon abitye fer, en pti mars dan bomaten, pour nou dir, fer en pti keep fit, mon pa travay. Tousala mon in kase. I annan sa gro lenkyetid lo mwan ki fer mon kapab reste se mwan, mon pe reste lakour, mon pa annan, konmsi ou pa annan, ler ou dir ou pa annan prizonnyen. Ki la se ou, ou napa nanryen pou fer. Ou ki manze, ou manze, ou get televizyon, ou zwenn en pti lanmizik, en pti gospel ki annan pou fer. Me apre la, en pti moman, ou a fer nanryen fer. Go back to ou routine ki ou abitye fer. Ankor ou manze, konmsi in vin en pe lavi monotonn, i pa gou. Konmsi en pti kou pou adapte en routine, en kiltir mask. Nou pa dir nou pa ti lav lanmen, nou ti lav lanmen, wi. Me selman nou pe lav lanmen plis ki nou ti lave, nou pe fer sir ki nou atrape, nou pe fer sir ki nou fer. Konmsi i keksoz ki, konmsi ki'n vreman, in entrodwir se nou, i vin pa en keksoz etranze ki'n antre se nou. Eski pou arive, eski pou arive ki en zour nou pou dir, la in fini, nou lo zero, pou napa ankor. Me par kont, mwan personnelman, in fer mwan vey televizyon. Mon veye. Mwan, akoz mon enkyet. Pour mwan gete ki lakantite ka i annan dimoun, Seselwa, sirtou, ki pe gannyen. E de zour, e ler mon dir, eski realistik sa kantite? I vre? Sa ki mon pe war lo televizyon, mon call zanmi. Ki mon konnen mon bann bon zanmi entel. Ou'n war konbyen i annan ka ozordi, mon zanfan. Zot, fer mwan pa. Lenvitasyon maryaz nepli ariv devan laport depi ki COVID-19 in ariv Sesel. Mazorite maryaz in bezwen cancel. Kapab dir preski 99% avek COVID, given ki sa social distancing e maryaz pa'n kapab ganny fer. Konnen nou Seselwa, nou kontan maryaz en pti pe pli gro, nou envit tou fanmir, e i annan defwa ki social distancing pa'n kapab ganny fer. E so, trwa kar kliyan in bezwen cancel zot maryaz. Mon vwar ki ti annan en serten letan kot ti napa preski ditou maryaz. Sirtou ler bann restriksyon in vin en pti pe pli sever, nou ganny afekte preski 99%. So, at the end of the day, ler ou gete, dan 2020, out of apepre en ventenn kliyan ki mon ti annan ki ti pe al marye, for se zis trwa ki nou'n push through avek zot maryaz. Throughout konmansman 2020, e finish an 2020, nou ti'n konmans war en pti laklerte avan ki Desanm i arive, ki sa bann sitiasyon in agrave. Mon ti'n ganny sans vwar at least en de maryaz avek kliyan ki ti'n push zot maryaz pour Desanm, ki apre zot pa'n kapab. Zot in sey pous pour 2021, la nou vwar mannyer sitiasyon i ete up until now. Bokou i still pa ankor kapab, bokou i uncertain akoz la nou konnen pri lavi in monte akoz bann lenpak COVID. So, i annan bokou pe dir zot pa pou kapab kontinyen plan zot maryaz. Be anefe, mon pe konmans vwar en pti group la ki pe dir, be mon anvi marye, I rather do something en pe pli pti. So, mon pe konmans vwar en pti laklerte, be selman mon pa tro krwar ki ni pou okenn gro lanpler a sa moman. Dan sa moman lensertitid, ki ou pe fer pour le moman? A se moman, mon pe sey rekontakte mon bann kliyan ki mon ti annan avan ki ti pou marye. Even pandan letan COVID, parey letan ti napa bokou maryaz, mon ti pe still reste an kontak avek bokou bann kliyan. Konn akoz parfwa parey ou pe donn sa servis selman, it's the extra touch, parey i annan bann ki ti'n vreman dekonserte akoz zot bezwen cancel zot maryaz, swa zot bezwen postpone zot maryaz, swa zot pa konnen ki lavenir zot maryaz. So, at the same time, mon ti pe donn en pti pe counselling sa bann madanm. E apre la, mon pe tourn kot zot pour regarde eski ou pare pour bouz forward ek ou biznes. E mon annan bann osi ki pe, mon pe ganny bann pti call ki pe dir, ou konnen la, mon pou al fer en pti maryaz vit vit, eski ou kapab ed mwan? So, mon pe take up lo sa bann up until, hopefully, social distancing i vin en keksoz dan lepase e nou a kapab bouz devan. E zisteman, Sylvie ki ti'n fer plan pour marye depi 2019, apre ki i ti'n fiyanse, i dir ki i ti espere pour vwar ki mannyer sitiasyon pou ete. Me apre ki i ti war ki sitiasyon COVID i kapab prolonze, i ti deside ansanm avek son msye pour zot marye, menm si zot ti bezwen fer li lo en pti lanpler. Anefe, lo kote bann restriksyon COVID li menm, nou pa ti sanse ki mannyer, me selman sa dat ki nou ti'n swazir an Zilyet, i ti koresponn avek en pe letan ki bann restriksyon ti pe ganny retire en pe, i pa ti ganny retire net, me selman ti annan serten mezir ki ti ganny revize, en pti pe pros avek maryaz ki nou ti ganny konfirmasyon ki la pe permet pour fer bann aktivite parey maryaz, me selman, again, i pa ti pe en gro maryaz avek en gran kantite dimoun, i ti bezwen dan bann approved venues osi, kot sa bann dimoun ti pe swiv bann kondisyon lasante ki ti'n ganny mete. Then wi, nou ti sorti 100 pour vin 30. Sa ti bout pli difisil, mon kapab dir, dan whole process pour planifye sa maryaz, akoz lekel ki ou pou envite, lekel ki ou pou ofanse, lekel ki ou pa pou ofanse. Onetman, sa ti en struggle, ti annan zanmi, annan menm ou manm fanmir ki ou ti pou kontan ki zot partaz sa moman avek ou, me letan sitiasyon i vini, ou napa swa. So, nou ti agree lo sa 30 ki ti pou bezwen zis nou immediate family. Apre, very close friends, dimoun ki'n partaz ou lavi oubyen ou lanfans depi pti pti. Nou ti bezwen met kat a senk dimoun lo en latab, avek en latab en pti pe pli gran. Me selman mazorite dimoun ti pe sorti dan menm household, nou ti eseye pour pa met lezot dimoun ansanm ek kanmarad lo menm latab. Apre, nou ti bezwen pran bann mezir, par egzanp, rod non tou dimoun pour kapab donnen zot ID, ladres, bann keksoz pour si demen bezwen fer contact tracing, sanitizers, nou pa ti kapab met lo latab, byensir, parmi dekor, me selman ti annan bann point sanitizers partou, restriksyon pa danse ti an fors sa bann letan, so nou ti bezwen adapte avek sa, byensir, pa ti sitan fasil, me selman nou ti'n deside ki nou ti pou still fer nou seremoni, alor nou ti bezwen adapte li avek sitiasyon mannyer ti ete sa letan. Me tou dimoun ti ti ok avek, at certain point, nou tou nou'n asize otour swimming pool pe diskite, konmsi ti en lot kalite latmosfer ki en maryaz ki mwan menm mwan mon pa'n deza ale. Kot ok, nou pa'n kapab fer gran danse, me selman apre finalman nou tou, ler nou'n fatige, nou'n asize otour swimming pool, nou pe diskite. So, i ti vreman en lot latmosfer. An term depans, wi, ti koup nou bidze par pros 95%, mon kapab dir, ki letan ou get li lo en lot kote osi, i vin parey en dibyen pour ou, akoz ou, parfwa nou realize ki nou zis fer en kantite depans lo keksoz ki petet pa neseserman enportan, me selman keksoz ki nou pa ti compromise lo la, se ti nou dekorasyon, ki menm si nou ti pe fer li en pti maryaz, me nou ti still anvi ki i zoli, i pou konmsi ki nou kapab treasure for the years to come. Akoz nou pa'n postpone li, se akoz nou, plis nou ti mazinen ki petet even lannen 2021 ti pou kapab pli difisil ki ti ete lannen pase. Akoz an term depans, ler nou ti pe konmans planifye, keksoz ti ankor preski rezonnab, bann pri pa ti ankor tro monte, so nou pa'n vreman ganny afekte an term depans an 2020. E letan ou pe get la 2021, keksoz still pa'n amelyore, i vin pli dir, so petet nou pa ni ti pou kapab selebre li lo sa lanpler ki nou ti'n anvi. En artis in kit son latelye depi en an pase pour rod en lot fason ganny lavi. Goulbert Nourrice, i dir ki COVID-19 in afekte li, me in osi anmenn en lot loportinite, sirtou letan i ti'n aprann ki pou annan serten restriksyon an se ki konsern sa viris. Bann landrwa ki mon ti mazinen, mon dir, be la kanmenm en landrwa ki parey en supermarket, mon ganny en aswar, bann keksoz koumsa, si mon ganny sans, mon pou ale. Kekfwa lizour, mon ava fer mon travay. In fact, mon ti pe fer en louvraz rekomandasyon pour en kliyan. E aprezan, mon tann en lanons kot IOT pour dir pe rod 100 travayer. Be vi ki mon ti annan en bon relasyon avek IOT, mon'n lwe painting IOT depi dan lannen 80, 1997 an montan. Ziska dernyen lannen pase mon ankor pe lwe. Prezan, mon dir, be mon pou call en dimoun laba. E ler mon call sa dimoun, mon dir, napa en louvraz dan mwan, i dir mwan, be mon a met ou non. Mon dir li, be wi. E ler i met mon non, de zour apre, i telefonn mwan, i dir mwan vini pour interview. E ler mon al interview, i pa interview, i dir mwan, i en training. Nou konmanse deswit, ti dan bann le 28 avril. E from la, ziska ozordi, mon'n al travay kot IOT. Mon pa'n gete saler, si gro saler, si pa pti saler, me zot in eksplik nou, i annan en saler de baz, selman overtime, si ou fer overtime, ou kapab ganny en pe plis, i annan bonus i donnen tou le lafen di mwan. E mon'n ale, mon ase satisfe ziska la. Kan mon ti annan FA4JR, mon dir, be, mon sipoze dan, mon dan group gannyen. E bann la ti dir deklare si ou annan okenn fason ganny larzan. Mon ti deklare, mon dir zot mon konmans travay kot IOT. Prezan dezyenm mwan mon konmans travay, ler bann la prezan i donn mwan mon detay, mon ti fer konnen Minister Finans. E mon ti'n kontinyen asiste mwan, still. So, mon pa'n ganny sa problenm finansyel ziska ozordi. In ariv en an sote, ki ou plan vreman? Pour letan mon ti antre dan sa louvraz kot IOT, mon ti war konmsi ti pe pran mwan, ti pran bokou lenerzi. E lide kreativ, konmsi plito zis fatig, ou pa ti kapab kree. Be la mon'n fini abitye avek louvraz. Prezan ou kapab relax en pe lespri. Mon kapab, dan mon lar, mon kapab penn en pe, mon kapab kree nouvo keksoz. Enn de fwa mon ti pe li lo YouTube, i dir, mon ti pe ekout YouTube, i annan bann boug ki donn ou advice lo, i dir, "There's plenty of money out there." Annan ta larzan deor. E selman ou go get it. Ou konpran? Si nou asize dan lakaz kot ou, kot ou pou gannyen? Napa nanryen larzan pour vin kot ou. Ok, mwan mon en pent, mon kapab penn mon milyon tablo la, mwan. Ou konpran? Vre, i annan rezo sosyal, i annan tou sa bann keksoz, mon kapab servi li pour montre lemonn. Ok? In fact, mon'n ganny en call atraver lemonn. I annan dimoun ki'n vini aste. Me Selman mon panse pour dir aktyelman mon pa kapab rely zis lo la. Alor mon panse pour dir si mon al donn en zournen an plis, mon pou ganny larzan, en keksoz. Parey Golben in dir, COVID-19 in anmenn bokou loportinite, alors mon espere ki ou dan lakour ou servi sa bann loportinite ki vin devan ou. Prosen randevou, zwenn Tressa demen ki pou tous en pe lo biznes e lekonomi.